أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду. Ас тахана хьо тӀедеанчу дезачу денца декъалбо массо а бусалба нах, вай бусалба вежарий, бусалба йижарий. Веза хинна волчу АллахӀ Дала вай йина йолу Ӏамал, вай кхаьбна долу марханаш Дала къобалдойла. Веза хинна волчу АллахӀ Дала вай динчу доӀанна Дала жоп лойла. Веза хинна волчу АллахӀ Дала хӀара ша базбина баийтина хӀокху шеран фарз мархин бутт, хӀара ша лара безачарах, лаьррачарах дойла вай. И веза хинна волу АллахӀ реза хилча, реза винчарах дойла вай, и реза хилчарах дойла вай. Веза хинна волчу АллахӀ Дала вай къинош Дала гечдойла. Дала хӀокху вай лелош долчу бахьанехь тахана и Нохчийчоь маьрша яьккхина, вешан рицкъаш цӀа а дирзина, оцу цӀахь Ӏер дахар лойла вайна. Веза хинна волчу АллахӀ Дала вай тахана деш дерг, лелош дерг шен дуьхьа а дойла, бусалбачу нахана, нохчийн къомана пайдехь а дойла. ХӀокху вай лелош долчу бахьанехь и Нохчийчоь маьрша яккха, цу чохь бусалба нахана, нохчийн къомана муьтӀахь долуш Ӏедал дӀахӀоттадан, бусалба дин чӀагӀдан, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дисина суннат дендан, даржадан, ийманехь, исламехь вешан тӀаьхье кхио Дала аьтту бойла вай цу тӀехь, везан Дела. Махкахой, тахана хӀара дуьнен тӀехь долу хьал, вай Нохчийчохь долу хьал, дуккха долчу хьолехь, дуккха долчу декъехь, оцу Украинехь, Россина юкъахь болчу тӀамца доьзна а ду. Цигахь лаьтташ долу хьал дерриге а дуьнено тидаме лаьцна а ду. ТӀаккха тахана цигахь къахьоьгуш, цигахь вай къомах, вай махках долуш долу хӀума дуьненна даржа а деш, и доза а довжуьйтуш, вай оцу ваьшна тӀееана хилла йолчу харцонна, оцу вайна тӀехь лаьтташ йолчу харцонна вай кӀел сойцан ца хилар, вай цунна реза ца хилар, иза дуьненна доза а довзуьйтуш тахана къахьоьгуш оцу Украинехь цхьана къонахий бу. Веза хинна волчу АллахӀ Дала уьш Ӏалашбойла, Дала могуш-маьрша лелабойла уьш. Веза хинна волчу АллахӀ Дала тахана цигахь цара деш дерг, лелош дерг, иза вай къомана, вай махкана пайдехь дойла веза хинна волчу АллахӀ Дала. Цундела сан дехар ду массаьрга а тахана цигахь болу и къонахий, уьш хӀора а шаьш деш долчу доӀанна юкъалацар, уьш Деле бехар. Тахана Бахмут чохь бу уьш, цигахь долу хьал, цигахь лаьтташ долу хьал вай массарна а довзуш ду, иза массо а хаамийн гӀулчашкахула дуьйцуш а ду. Дала Ӏалашбойла уьш, везан Дела. Тахана селхана вай цаьрца йолуш йолчу зӀенехь вайна цкъачунна хууш дерг а, лаьтташ дерг а, царна юкъахь цхьа а тайпана даржаш дац, уьш АллахӀ Дала Ӏалашбеш, гӀарчӀ цигахь лаьтташ бу. ТӀаккха тахана уьш цигахь хилар, тахана вай къонахий окху тӀам тӀехь дакъалоцуш хилар, хӀокху дерриге а дуьненна хьалха оцу оьрсаша, оцу керстанаша, гӀазкхаша вайна тӀехь лелийна йолу харцо, иза юха а карла а йоккхуш, дуьненна юкъахь и юха Ӏора а йоккхуш, охьа а дуьллуш, вайна хилларг, лелларг, оцунах долу хьал, и бахьана а хӀоьттина, довзуш ду дуьненна тӀаккха. Оцу бахьанехь, Дала мукъалахь, вай лелош долчу хӀокху бахьанехь, и вешан мохк паргӀат баккха, Кавказ паргӀат яккха, маьрша довла, вешан маьрша дахар дӀахӀотта, вешан мехкан дай а долуш Ӏен даха, Дала оцунна тӀехь вай аьтту баре сатуьйсуш ду вай, Деле и доьхуш ду-кх вай, Дала мукъалахь. Оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала хӀораммо а тахана ша деш долчу, лелош долчу хӀуманна тӀехь Дала, массеран а дикачу хӀуманна тӀехь, дикачу ойланна тӀехь Дала аьтту бойла. Веза хинна волчу АллахӀ Дала хӀокху вай лелош долчу бахьанехь, и Нохчийчоь маьрша а яьлла, вай рицкъаш цӀа а дирзина, цӀахь Ӏер дахар лойла вайна. Оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала дахар, далар вешан махкахь нисдойла вай. Дала къинхетам бойла вайх а, вай дӀакхелхина болчу вай массо а вежарех, бусалба вежарех, бусалба йижарех, тӀегӀон долчу вайх а. Дала мукъалахь вай тешна ду, тахана вай лелош долчу бахьанехь Дала хӀара иштта хӀара хьал хийца а хийцина, бусалба нах юьхькӀайчохь болуш, вайна тӀехь хиллачунна, леллачунна вешан къоман чӀир эца вай аьтту а бина, вай цӀа доьрзург хилар, вай къоман тӀехь къизалла латтийна болчу мостагӀашка вай жоп деха таро хирг хилар, цунах тешна а ду вай, и де герга дало гӀерташ, тахана вай къахьоьгуш ду, иштта оцу тӀехь къахьоьгуш, тахана вай Украинехь тӀам тӀехь лаьтташ болу вежарий а бу. Веза хинна волчу АллахӀ Дала уьш Ӏалашбойла, веза хинна волчу АллахӀ Дала вай доӀанна жоп делла, вешан ДегӀастанчу, вешан махка цӀа дерзар лойла вайна юха тӀебогӀуш болу и марха бутт кхаба, Ӏамал е, Ӏе а, даха а. Аллаху акбар!